Jõhvi jaanitule süütab Jõhvi vallavanem Eduard East 23. juunil kell 19.00. 23. juunil kell 19.00 Ahtme klubi juures süüdatakse Ahtme jaanituli. Samuti kell 19.00 Kohtla-Järve rahvapargis ja Sompa klubi ees toimub jaanipidu. 23. juunil Avinurme tünnilaats ja jaanituli. Samuti 23. juunil kell 18.00 jaanipäev Narva linnuses. Kell 20.00 Mäedokese valla jaanituli Pagaripargis.